อนนี้ก็พูดถึง extensive reading นะคะอาจารย์มาดีก็อธิบายว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะการที่ให้เปรียบเทียบกันระหว่าง intensive กับ extensive reading เนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะบอกว่าอะไรดีกว่าอะไรนะคะคือเราเนี่ยควรจะดูมากกว่าว่าเมื่อไหร่ถึงจะใช้ intensive reading เมื่อไหร่ถึงจะใช้ extensive reading นะคะสำหรับ extensive reading เนี่ยนะคะอย่างแรกนะคะ linguistic focus เนี่ยอาจารย์บอกว่าเน้นที่ fluency นะคะกับ skill forming นะคะอาจารย์บอกว่าอาจารย์เปรียบเทียบเหมือนเวลาอาจารย์ตอนนี้กำลังสอนลูกชายให้ขับรถนะคะคือถ้าเขารู้สึก comfortable เขารู้สึกดีนะคะก็จะขับรถได้อย่างลื่นไหลอย่างดีนะคะไม่กระตุกไม่อะไรนะคะก็เหมือนกันนะคะถ้าเราให้นักเรียนอ่านนะคะเขาเราจะเน้นนะคะ intensive reading เราจะเน้นที่ให้นักเรียนรู้สึก comfortable รู้สึกสบายรู้สึก relaxed นะคะรู้สึกไม่เครียดนะคะเมื่ออ่านนะคะก็แม้ว่าเขาจะไม่รู้คำศัพท์ทุกคำในนั้นนะคะก็เขาจะได้อ่านในสิ่งที่เขาอยากอ่านนะคะแล้วก็เพราะฉะนั้นนะคะอาจารย์ก็บอกว่าเพราะนั้นก็จะเน้นว่าจะให้ความให้ง่ายกว่า text ที่เขาเรียนในห้องนะคะแล้วก็จริงๆแล้วปริมาณในการอ่านนะคะที่เขียนว่า a book a week เนี่ยอาจารย์ก็บอกก็เยอะเหมือนกันนะคะ1 เล่มต่อ1สัปดาห์เนี่ยนะคะแต่ถ้าเราก็ลองดูนะคะอาจจะ1เรื่องต่อ1สัปดาห์ในกรณีของเรานะคะอาจจะตัดมาเป็นเรื่องหรืออะไรอย่างนั้นนะคะแล้วก็แน่นอนนะคะนักเรียนเป็นผู้เลือกนะคะเรื่องที่จะอ่านเองนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนในห้องถ้าเลือกเรื่องที่ต่างกันทุกคนก็อ่านเรื่องที่ไม่เหมือนกันเลยนะคะซึ่งอันนั้นก็ดีนะคะเพราะเมื่อเข้ามาแชร์กันเนี่ยก็จะได้อะไรที่แตกต่างแล้วก็น่าสนใจมากมายค่ะ Over to you Marty Okay thanks and the next slide we'll just look at again a couple of other things which probably seem very obvious so whereas intensive reading usually happens in a classroom extensive reading, we're trying to make it happen at home. We're still on the previous one. Thanks. We're trying to, it's actually happening on their own, hopefully in their own time. And it's, again, a place of choice. And remember when we first checked in, I'm happy to see the participants from Bangkok again. Hello. When we checked in first, early on in this session, we talked about how much reading each of us does. We sort of did an assessment and we checked in. And part of what we learned is that some of us in this big group that are together here, some of us read a lot. And we always have books going and we always have something that we're reading in English and or Thai or another language that we maybe speak. And some of us read very little. So this notion of reading happening at home in English, you understand, is kind of a big deal. It's a big important thing to be asking of our students. And the good news is more and more we have resources that make things available for our students online or otherwise, where they can find things to read at home if they choose to do that. So we're really, again, we keep talking about the culture of reading. We're trying to really shift cultural norms away from maybe television and other activities into actually using books as tools for learning. And then finally, comprehension becomes checked by other means. So we're not going to have comprehension questions, but we might ask students to do a report on the 2 books they read this year that were their favorite books, or we might have them give a book report to the class on a special celebration of Books Day. So it causes us to think very differently about books in our classroom. Before you translate our report, I'd like to spend the next couple of minutes together in a small group or partners, and this would be the next slide, which is just for you to think about when would you use intensive reading in your classroom, and what's great about that, and when is that going to be the best thing to do with your students, and when would extensive reading be a better thing to do? So you might be thinking even about
mean, this is a very broad question. So you might be thinking about ages. When is intensive reading better and extensive reading better from an age perspective? You might think about it from time of the year, at the beginning of the year or at the end of the year. So however you want to think about this question, I'm just asking you now to discuss with a partner or your small group, when would you use each one? And then I think we will come to, I think it's Hua Hin's turn to be first this time. So we'll start with you and then go to Bangkok after. We'd like to just hear a little bit about what's the good thing about each perspective and when would you use them? So go ahead, Naraporn, and then we'll take maybe up to 5 minutes for them to discuss before we share. ค่ะเมื่อกี้นี้ในสไลด์ที่8นะคะอาจารย์มาจี้ก็บอกว่าพูดถึง extensive reading ขอกลับไปสไลด์ที่8นิดหนึ่งได้ไหมคะค่ะอาจารย์บอกว่า extensive reading เนี่ยนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะเราอยากจะให้ผู้เรียนเนี่ยอ่านที่บ้านนะคะอ่านนอกเวลาอ่านไม่ใช่ในห้องเรียนนะคะอาจารย์เน้นว่าที่บ้านนะคะโดยที่อาจารย์บอกว่าอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องวัฒนธรรมนะคะอยากจะเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมด้วยคือพวกเราส่วนใหญ่กลับบ้านแล้วก็เปิดทีวีทันทีนะคะดูทีวีก็ให้เปลี่ยนซะแทนที่จะดูทีวีก็คืออ่านหนังสือนะคะตอนนี้ทุกคนให้มีหนังสือติดมือมาเล่มหนึ่งเรียนว่าคราวหน้าเราลองดูไหมคะคราวหน้าทุกคนถือหนังสือติดมือมาคนละเล่มนะคะค่ะแล้วก็สำหรับ comprehension นะคะอาจารย์บอกว่าไม่ใช่ว่าเป็นการให้ตอบคำถามนะคะเหมือนคำถามท้ายบทในหนังสือเรียนนะคะแต่เป็นการเช็คก็อย่างท่านอาจารย์ได้แนะนำเมื่อกี้ก็ดีนะคะอย่างเช่นว่าให้นักเรียนเข้ามาเข้ากลุ่มกันนะคะแล้วก็มาแชร์สิ่งที่เขาอ่านนะคะอาจารย์มาร์ตี้พูดถึงว่าให้นักเรียนทำเป็น book report นะคะเขียนรายงานนะคะเขียนว่าได้อ่านเรื่องอะไรนะคะเป็นยังไงนะคะมีความเห็นว่ายังไงอย่างนั้นเป็นต้นนะคะแล้วก็ดิฉันเคยเห็นนะคะบางโรงเรียนเนี่ยเขาทำเหมือนกับเป็นให้นักเรียนเนี่ยเขียนสรุปสั้นๆนะคะนักเรียนสุดจะระดับประถมนะคะเมื่ออ่านหนังสือนอกเวลาแล้วเนี่ยให้เขียนสั้นๆนะคะแล้วก็วาดรูปประกอบด้วยลงบนกระดาษโปสเตอร์1แผ่นนะคะแล้วเขาก็คุณครูก็จะไปติดทั่วห้องเลยนะคะแล้วติดออกมาถึงข้างนอกห้องเรียนด้วยคือทั่วโรงเรียนนี่จะมีนะคะนักเรียนชั้นนั้นเนี่ยที่เขียนเป็นบุ๊กรีพอร์ตหน้าเดียวเนี่ยนะคะมาติดวาดสวยเลยนะคะมีรูปประกอบแล้วก็มีประโยคสักมี summary นะคะเรื่องสัก 4-5 บรรทัดนะคะอันนั้นก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งที่เราน่าจะทำได้นะคะค่ะแล้วก็มีคำถาม2คำถามนะคะในสไลด์ที่9นะคะซึ่งอาจารย์มาดี้นี่อยากจะให้อาจารย์ลองคุยกับท่านอาจารย์ที่นั่งข้างๆนะคะอาจารย์บอกว่าลองช่วยกันคุยดูนะคะ discuss ดูว่าข้อดีนะคะของ intensive reading คืออะไรข้อดีของ extensive reading คืออะไรนะคะแล้วก็เมื่อไหร่ถึงจะเหมาะที่สุดที่จะใช้ intensive reading เมื่อไหร่ที่จะเหมาะที่สุดที่จะใช้ extensive readingค่ะข้อดีของทั้งสองนะคะแล้วก็เวลาใดที่จะเหมาะที่จะใช้ค่ะสัก 3-4 นาทีนะคะอาจารย์ค่ะ Margie asked for the checking of the extensive reading. I have added to them, the kind of the poster presentation done by the students. I have seen that, yeah. So it includes in one poster a picture, beautiful picture they draw, they color it themselves, and then, a few lines of the summary of the story that they read, yeah. And that's put on the walls, all over the school. I've seen, yeah. And there's so much artistic talent that we can observe that way too. It's really nice. Serves more than one purpose.
นะคะก็อาจารย์SMS มาหาเราได้นะคะที่เบอร์ 086-677-2311 นะคะที่ขึ้นหน้าจอนะคะ 086-677-2311 ค่ะMargie, we have just started the SMS feedback, I mean, kindly Yes. provided to us by Kun John. Yeah, that Fabulous. we would like, we would like to know, whether the teachers have watched, view us, the program and what they think about, the program. Yeah. They can give comments or even introducing themselves. Yeah. Great. I can't wait to hear what you find out. Mm-hmm. It's really interesting. Anytime. Chen พอจะได้คำตอบหรือยังคะ 1 second more, please. Thank you. Okay.
think they're ready now. Okay, great. Let's get going. Good morning. Good morning. Hello. Hello. The good point of intensive reading is one thing. The teacher can define the scope of learning and basic reading requirement. So the student will get the minimum fundamental requirement. And the second thing is for intensive reading, it is a regular session. So teacher can help students in learning. And about the good point in extensive learning, one thing is open up the world of the student and broaden their critical thinking. In this case, students can help themselves such as looking word from dictionary. That's all from Hua Hin. And that is absolutely, with intensive reading, what you said is that because the teacher can control what the nature of the reading is, what the expectations are, it makes it, in a sense, the student can focus better, perhaps, because the teacher has already defined the territory. The teacher has said, this is the space of material we're looking at. And I would just add that then, of course, the teacher can help to predict vocabulary. The teacher can help to prepare students for certain structures. So I think you're right that the intensive reading experience allows the teacher to do a lot more, maybe you would say pre-activities and a lot more support so that the work is not so much heavy for the students. So I think this is a very important point. And then the contrast with extensive reading is, yes, so much more responsibility on the student, more opportunity too, probably, but as you pointed out, probably more opportunity for the critical thinking skills that we have discussed at other times to maybe have a natural place in the curriculum. So yes, it's more responsibility for the students, but there's also might be some great opportunities that come with that. So very interesting. How you describe it makes intensive and extensive reading two very different activities. And I think you captured that really nicely, that they both would be great, just depends on when. So how about Narapon, and then we'll go to Bangkok for some other comments on this issue. ค่ะท่านอาจารย์ที่หัวหินนะคะก็บอกว่า intensive reading เนี่ยนะคะก็มีข้อดีตรงที่ว่าผู้สอนเนี่ยสามารถที่จะกำหนดได้นะคะว่าจะคาดหวังอะไรนะคะคาดหวังให้นักเรียนอ่านอะไรได้รู้คำศัพท์ประเภทใดบ้างนะคะรู้โครงสร้างของภาษาเช่นใดนะคะก็มีคือมีอะไรคะ minimum requirement นะคะว่ามีขั้นต่ำนะคะว่าความคาดหวังว่านักเรียนควรจะเรียนรู้อะไรได้บ้างนะคะในการที่จะอ่านในชั้นเรียนในห้องเรียนนะคะแล้วก็ข้อดีอีกอันนึงคือว่าครูเนี่ยสามารถที่จะช่วยนักเรียนได้ในการอ่านนั้นนะคะใน intensive reading เพราะว่าอยู่ในห้องนะคะเจอกันทุกครั้งนะคะครูก็ช่วยก็ support ได้ซึ่งอันนี้อาจารย์มาดีก็เห็นด้วยนะคะให้การช่วยเหลือสนับสนุนได้นะคะในทุกๆด้านเลยนะคะนักเรียนติดขัดตรงไหนนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะก็ในส่วนของ extensive reading นะคะในทางตรงกันข้ามนะคะคือนักเรียนเนี่ยมีโอกาสมากกว่านะคะมากขึ้นนะคะที่จะ
เลือกอะไรที่แตกต่างออกไปนะคะที่ตัวเองสนใจนะคะที่แตกต่างออกไปจากในบทเรียนแล้วก็ในขณะเดียวกันนะคะมีโอกาสมากขึ้นก็มีความรับผิดชอบสูงขึ้นนะคะเพราะต้องรับผิดชอบตัวเองนะคะในการอ่านสิ่งที่ตนเองเลือกนะคะซึ่งคำศัพท์บางตัวอาจจะไม่เข้าใจก็ได้นะคะโครงสร้างภาษาบางอันอาจจะไม่เข้าใจก็ได้นะคะแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยก็คือทำให้เขาได้อ่านในสิ่งที่เขาสนใจนะคะซึ่งตรงนี้ก็เป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งค่ะ Okay, how about anybody from Bangkok? Maybe a new person who hasn't shared today. Thoughts about intensive, extensive reading, additional ideas? ค่ะเชิญค่ะ Okay, hello. Okay, we can we present in team in group team in team. Okay, about Sure. intensive or extensive reading. We are from different school, but we have the same ideas. So, okay, Dalat, could you please first? Hello. In our group, we think that just like Ajahn Narapon said, for intensive reading, is we follow the curriculum and we know how to support the student. And for extensive student reading, we think that is we let the student can choose the book that they like. It depends on the student interest, and we can call that like reading for pleasure. And when the student come back to the teacher and they can share and tell us about the story that they read, I think that it depends on the situation and the age of the student. And for the time, intensive we usually used in class, and for extensive reading is sometime at home, and the student can choose the book that they like. Okay, thank you. Okay, thanks. Okay, and just okay. I am the second to present about extensive reading. I think that the first thing for my student or all of us do like reading for pleasure first. It's like me that I love traveling and I love to read about the books about traveling, something like this. I always have one in my bag. Today I left my heart in San Francisco. This is, but inside in Thai. When I am free, I wait for something and wait, just have free time. I will read. I have one in my bag always. So I think that for me it's like this book is about traveling. Make us know a lot, and I can spread my idea. It's like that. From this book, I know about the history, and I know about the places, the history of that place, the people, the culture, and make us like reading as a long life as well. And when I read in detail inside, I know that I love wear jeans, blue jeans, and I know that in San Francisco, the brand name jeans, Levi's, in San Francisco is the resource of jeans Levi's that make me so appreciate, and I try to read it again. So that's why. And okay, my friend will present the last. Okay, great. Thank you. We are the same group. We discussed a lot of extensive reading for my class, like P. Dalat. P. Dalat let students to read something outside the class or extra reading. So for myself, I shape it in form. Maybe I do some form for students to write out something to show that they learn to prove that they can do that, and I can learn something from my students as well. I think extensive reading students show their potentiality or something like that, and we can share something together, because at the end they have to say
give some comments. Why do they like it, or what did you learn something from their reading, something like that. So I think it's good for students to be autonomous learner in the future, lifelong learning, lifelong learner. Is that book report form? Not just book report, but just paper to report each piece Yeah. of reading. Yeah, kind of, feedback form, yes, okay. Yeah, thank you. Boy, there's a lot of information in what you've just shared, and I don't know which things to pick up on first, but I guess there's one thing from each one. From the first person in your group, what I appreciated is when you said that in intensive reading, the teacher can more easily, or I'm not sure, this is not your words, I'm making my own adjustment to it, but the idea that the teacher is able to support the learner. And I think this is a very important point. Because intensive reading happens in classrooms, because everybody's reading the same thing, because the teacher selected the material, yes, the teacher is able to provide more support. So this feels to me then that intensive reading is something that we use as teachers when we feel the students need support. So maybe we use it more when they're learning a new set of vocabulary, or when they're learning a new way of using language, a new structure. So that's a very important point. I loved looking at the guidebook because, in fact, that's an example of what we're aiming for here. The title of this is Learning to Read, Reading to Learn, Reading as a Tool for Lifelong Learning. So, and I have to comment that whenever you have that guidebook, or whatever book it is, if it's a novel, if it's anything, reading material in your bag, and when you pull it out to show your students that you carry around some English language material all the time, believe me, it's going to make an impression on your students. And they're going to begin to think, oh, well, maybe I should do that. Maybe I should find something that I carry also when I'm stuck in traffic, or when I have some time to spare. So I think it's a great example of the idea of the model, and you point out some of the things you learned from reading the guidebook. I also like the guidebook as a form of literature or text because it's not a novel. It's a different kind of text. So again, we're demonstrating to students that many things can be read and can be helpful. And this is one version of that. And then finally, the use of a form, a kind of a feedback form, or just an analysis of what the students have read, maybe a demonstration that they did read the material, or that they can show that they remember something from it. We do need those kinds of tools to assess extensive reading. Otherwise, it's very difficult if we don't have something to be able to find out what the students have done. So go ahead and report on all of that. ค่ะท่านอาจารย์จากกรุงเทพนะคะก็บอกว่าซึ่งอาจารย์มาร์ตี้นะคะก็ได้กล่าวถึงนะคะว่าประเด็นที่ท่านอาจารย์พูดถึงนะคะอย่างแรกคือเรื่อง intensive reading เนี่ยนะคะข้อดีเนี่ยก็คล้ายๆกับท่านอาจารย์ที่หัวหินที่กล่าวแล้วนะคะคือว่าครูเนี่ยได้สามารถที่จะช่วยเหลือนะคะสนับสนุนการเรียนรู้ของผู้เรียนได้เพราะว่าเกิดขึ้นในห้องเรียนนะคะนักเรียนติดขัดตรงไหนนะคะทั้งคำศัพท์ทั้งโครงสร้างทางภาษานะคะก็สามารถที่จะช่วยเหลือได้นะคะแล้วก็ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะก็จะอาจารย์มาร์ตี้ก็บอกว่าจะดีมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาจะต้องเรียนรู้คำศัพท์ใหม่หรือโครงสร้างทางภาษาใหม่ๆนะคะหรือว่าคอนเซปต์ใหม่ๆนะคะก็เกิดขึ้นใน intensive reading ในห้องในส่วนของ extensive reading นะคะจากที่อาจารย์เพลินพิษได้ให้ดูตัวอย่างนะคะอาจารย์ติดมาในกระเป๋านะคะไกด์บุ๊กก็อย่างที่ดิฉันกล่าวเมื่อกี้ว่าคราวหน้าเราเอาหนังสือที่เรากำลังอ่านอยู่ติดกระเป๋ามาสัก
คนละเล่มดีไหมคะมาโชว์กันว่าเรากำลังอ่านเรื่องอะไรกันอยู่นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นที่อาจารย์มาร์ตี้พูดถึงเลยคือบอกว่าหนึ่งก็คือว่าไกด์บุ๊กเนี่ยนะคะเป็นหนังสือที่อาจารย์เพลินพิชชอบนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยอ่านนะคะซึ่งถ้าเผื่อนักเรียนเขาเห็นเขาก็อาจจะมีความรู้สึกว่าอยากอ่านขึ้นมาบ้างนะคะก็อย่างที่อาจารย์มาร์ตี้พูดถึงตั้งแต่ตอนช่วงแรกๆนะคะของเซสชันที่แล้วคือว่าเราเนี่ยควรจะเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างให้กับนักเรียนด้วยนะคะในเมื่อเราพร่ำสอนให้นักเรียนเนี่ยรักการอ่านแต่เราไม่ถือหนังสือสักเล่มหนึ่งหรือว่าไม่อ่านหนังสือเลยเนี่ยก็กระไรอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่เป็นต้นแบบที่ดีให้นักเรียนได้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสือหนักๆนะคะหนังสือไกด์บุ๊กสนุกสนานอ่านแล้วอยากไปเที่ยวนะคะก็นักเรียนก็อาจจะเกิดความรู้สึกอยากด้วยมีแรงจูงใจด้วยก็ยิ่งดีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ไกด์บุ๊กเนี่ยอาจารย์มาร์ตี้บอกว่าไม่ใช่นิยายเพราะฉะนั้นเนื้อหาการเขียนวิธีการเขียนเนี่ยก็จะไม่หนักมากไม่สลับซับซ้อนนะคะเป็นการเล่าเรื่องนะคะอย่างเพลิดเพลินเล่าถึงวิธีไปที่เมืองนั้นในเมืองนั้นมีอะไรน่าสนใจนะคะก็เป็นเท็กซ์ในอีกลักษณะหนึ่งนะคะส่วนประเด็นที่3นะคะที่ท่านอาจารย์ยมนได้ให้ดูนะคะอาจารย์กรุณาลองดราฟขึ้นมาให้ดูก็คือ feedback form นะคะไม่ว่านักเรียนจะอ่านอะไร extensive reading นะคะเขาเสร็จแล้วเขาก็ต้องกรอก feedback form อันนี้เพื่อที่จะบอกว่าเขาได้อ่านอะไรไปนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรน่าสนใจยังไงก็มีความคิดเห็นอะไรซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ดีนะคะในการที่เราจะเช็คว่าเขาได้อ่านจริงๆนะคะโดยไม่ต้องทำการทดสอบอะไรทั้งสิ้นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนอกเหนือจากการทำbook report หรือว่าการทำโปสเตอร์นะคะค่ะ yes Marty Okay, thanks. So now we're going to move on to a little bit of self-reflection, both about yourself as learners of reading, and for now we're going to focus on yourself as learners of reading in English. And then we'll talk a little bit about how you support your students in that. Again, a few sessions ago, we talked about this idea of self-reflection and metacognition, the idea of thinking about thinking. In this sense, we're thinking about reading. So what we need to do, and what we really believe in the field of language instruction, is that the more we understand our own process of learning how to do the skill, the more we can help our students also to learn that about themselves. So this is just a quick overview. We'll just run through this and then have just a simple self-reflection question for you to think about. So the idea is, we want to understand our own path through learning to, in this case, learning to read English. We need to understand ourselves, our capacity to learn, and this is just a little preview for next time. We'll have, I'm working, and I believe I will have a couple of non-native speakers of English who have used reading to really help them to become more proficient in English. So we're going to have a chance to interview them. So anyway, we have to understand ourselves, our own capacity for learning, the processes that we have used. So if you listen to yourselves, the people in the two studios today and those who are listening from afar, things that you have used in learning how to read, and then also obviously your interest and knowledge in whatever the subject is that you're reading. So this is basically what we mean by metacognition, is we want to understand ourselves better in terms of our learning to read in English. So I have one question for you, and I'd like you, rather than, oftentimes in reflection we work individually and quietly, but I think that you can do that in your own time. And for now, I'd really like you to turn to a partner. So if possible, maybe just one person, so you both have plenty of time to talk, and look at the next question, which is on the next slide. What has helped you to become a more fluent and confident reader in English? So this is the question. I want you to talk to the person sitting next to you just for a couple of minutes. And then for anybody who's willing to share, we're very happy to hear those stories. And so we'll start with one or two in Bangkok and one or two in Hua Hin quickly. Just a couple of minutes, talk to your partner, and then we'll hear from you. Before I
do summarize, I have just told our participants that perhaps next time, we should bring, a book that we're reading over and show and share. Yeah. Great Okay. idea. So Yeah, good. yeah ค่ะอาจารย์ก็พูดถึงอาจารย์มาที่พูดถึง self reflection นะคะเอ่อเพื่อที่จะให้เข้าใจตัวเองได้ดียิ่งขึ้นนะคะคือเราได้รู้ว่าวิธีการเรียนรู้ของเราวิธีการที่เราฝึกเพื่อให้อ่านได้คล่องนะคะให้รักการอ่านเนี่ยเรามีวิธีการอย่างไรนะคะแล้วก็ความสนใจนะคะหรือว่าในหัวข้อต่างๆในเรื่องต่างๆที่เราอ่านเนี่ยนะคะเรามีความเป็นมายังไงนะคะแล้วเราใช้วิธีไหนนะคะเราอ่านตอนไหนเราใช้เทคนิคไหนนะคะในการอ่านเนี่ยถ้าเผื่อเรารู้เราลองนึกดูนะคะก็จะช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจนะคะที่จะไปสอนไปบอกนักเรียนให้เขาทำตามได้มากขึ้นนะคะไปแนะนำเขานะคะในเรื่องการเพิ่มพูนทักษะการอ่านโดยเฉพาะการอ่านนอกเวลานะคะเพราะฉะนั้นกิจกรรมถัดมานะคะท่านอาจารย์มาร์ตี้นะคะในสไลด์ที่11นะคะอาจารย์ก็บอกว่าให้ลองคุยกับท่านอาจารย์ข้างๆนะคะกันสักคนละ2-3 นาทีนะคะว่าอะไรที่ช่วยให้อาจารย์นะคะตัวอาจารย์เองเนี่ยเป็น fluent กับ confident reader นะคะเป็นผู้อ่านเป็นนักอ่านที่อ่านได้คล่องนะคะแล้วก็มีความมั่นใจนะคะอ่านภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วแล้วก็มั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ Margie, the idea of asking the participants to bring the books that they're reading, just pop up when you talk about Ajahn Pranpit's guidebook, when she said that she likes reading guidebooks, perhaps that would kind of stimulate others to go out and find guidebooks. And so I would like to know what are the participants like to read, and perhaps that would instill in them, stimulate their interest as well. Perhaps, they go out and find that kind of readings. Yeah. I think it's a great idea. Yeah, and I love the idea of sharing that. That'll be great. So just a minute or two, and we can then start with Bangkok anytime you think they're ready. Just what has helped them, 1 or 2 people, and then we'll go to Hua Hin. I think we have somebody ready from Bangkok. Okay, great. Let's go ahead then. Good morning. Hello. Help me to fluent in reading English is I try to read all types of book because this way can make us to know various vocabulary. For example, the word operate. Operate in doctor, maybe the doctor use a knife to cut the patient, right? But operate in the
mathematics textbook. It means a group of number can plus, minus, multiply, or divide, something like that. So if I read many books, many field of textbook, it make me understand what vocabulary, meaning of vocabulary. I think that's Yeah. No, that's a wonderful example of, because we do become more wonderful confident. I mean, the example. word. The word operate is a really interesting word. You gave two examples of how that word works in English, and I think that there are at least maybe two more. I'm not going to try to pretend I can say them right now, but there's a lot of different ways that we use that word. So as you point out very well, by encountering the word in different kinds of texts, you become more comfortable with the word. So you don't assume every time you see operate, it's about a surgeon with a knife. So this indicates a sophistication. You become more sophisticated in your ability to read different kinds of texts and to interpret what is meant. So that was a great example of becoming more comfortable. ค่ะท่านอาจารย์ท่านแรกก็บอกว่าชอบอ่านหนังสือที่หลากหลายนะคะจากหลากหลายสาขาซึ่งอันนี้น่าชื่นชมมากนะคะเพราะหนังสือยากๆนั่นเลยที่อาจารย์พูดถึงนะคะเพราะว่าอาจารย์ยกตัวอย่างคำศัพท์คำว่า operate นะคะซึ่งในทางหนังสือทางการแพทย์นะคะทางวิทยาศาสตร์ก็คือการผ่าตัดใช่ไหมคะทางการแพทย์นะคะแต่ว่าถ้า operate มาเจอในหนังสือคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษนะคะวงเล็บนะคะที่ท่านอาจารย์อ่านเนี่ยนะคะก็จะหมายถึงทั้งคูณหารบวกลบนะคะซึ่งก็จะทำให้เราได้รู้ความหมายที่แตกต่างค่ะก็คืออ่านหนังสือที่หลากหลายนะคะลักษณะหลากหลายสาขาค่ะหลากหลายฟิลค่ะI think we have one more teacher who is eager to respond to your question. ค่ะเชิญค่ะท่านอาจารย์ Good morning. Good morning. For myself, yes. The only one reason that I love English. That's why how hard I have to try. I will try the best, and I read a lot. Also, I love to sing. I like singing, but sometimes I'm not good in music. But I would like to know the meaning of the word and compare it with Thai. So I try to find the meanings and translate to my children. And sometimes I would like to know about the poem, about the history. And I try to read the history of many countries and try to translate and make it sure that it the true story that I like. I love to read. And the superstar, the life of the superstar, example, the models, the handsome actor, something like that. And everything in English, and I love English. That's why I try to make it better. Thank you. So I have to, before I comment, I have to ask, who is your favorite man superstar? You have to confess. I like Brad Pitt. I knew it. I knew you were going to say Brad Pitt. Thank you. Yeah, thank you. No, it's wonderful. I mean, this is very interesting, and I was also going to ask you about karaoke, but I won't make you sing right now. But we talked before about the use of these popular media as a way of helping our students learn to read. And so, yes, if you're interested in the lyrics of a song, whether or not you like to sing karaoke or whether or not you just like to watch the lyrics or look them up on the internet, it's a form of interest and it's reading. It's not less important than other kinds of reading. And when you talk about being interested in the history of places, the poetry of places,
and then the whole notion of popular media. I think you're really onto something that is very important, and we shouldn't, how do I want to say this? I think sometimes we think, okay, the great literature is the most important thing, and the great authors, and the famous books. But in fact, if reading about Brad Pitt and Angelina Jolie and however many children they have now, I don't know, it must be about 40. If that's interesting, then that's going to be compelling for the student, and why not? Whatever draws you into reading in English is valid in terms of encouraging reading. So thank you for that. Naraporn? ค่ะท่านอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะคะก็บอกว่าก็คือในทำนองเดียวกันนะคะก็อ่านหนังสือหลากหลายประเภทนะคะแต่ว่าต่างจากท่านอาจารย์ท่านแรกตรงที่ว่าไม่วิชาการมากนักนะคะเพราะว่าอาจารย์บอกว่าชอบฟังเพลงชอบร้องเพลงนะคะก็เลยชอบดูเนื้อเพลงอ่านเนื้อเพลงนะคะซึ่งอาจารย์มาร์ตี้ก็บอกว่าแล้วก็เป็นคำที่สละสลวยด้วยนะคะเพราะบางทีก็จะเหมือนกับเป็นบทเป็นกลอนด้วยเหมือนกันนะคะอาจารย์นอกจากนั้นแล้วนอกจากเพลงแล้วอาจารย์ก็ชอบอ่านบทกลอนภาษาอังกฤษนะคะชอบอ่านประวัตินะคะของสถานที่ต่างๆแล้วก็มาถึงซูเปอร์สตาร์นะคะค่ะเรื่องราวชีวิตของดาราดังๆนะคะซึ่งก็มาจบที่คำสารภาพว่าอาจารย์ชอบแบรดพิตต์ค่ะค่ะก็เพราะฉะนั้นอาจารย์มาร์ตี้ก็บอกว่าเพราะนั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องอ่านประวัติศาสตร์วรรณกรรมนะคะนิยายยากๆนะคะเราก็อาจจะบอกว่าถ้าเด็กชอบแบรดพิตต์เหมือนครูมีเรื่องแบรดพิตต์อ่านไหมนะคะเอามาให้นักเรียนอ่านอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็เป็นการกระตุ้นนะคะเป็นแรงจูงใจนักเรียนได้อ่านสิ่งที่เขาชอบค่ะค่ะ I think we should go to Hua Hin. Yeah, let's go to Hua Hin and then we'll wind up for today. Hello again. Hi. Hi. I select the book that I feel interested in because it's very easy for me to read what I'm interested in. And I keep reading even I don't understand. And I never give up because I have to get what I want. And some topic that I'm interested in, it doesn't have the book in Thai. So that's why. I have no choice. It's especially like something about drama. It don't have much book in Thai, and something about Broadway. And the most important thing, I like singing. So I read the lyrics and sing along with, because it can make me feel confident in pronounce the word by song. That's all. Thank you. Oh, thank you. I hope sometime to hear you singing some songs from Broadway. Okay, it's my pleasure. This is a very good point. Great. This is a very important point. Again, we hear, and this is why it's important and useful to ask the question of what has helped you, each one of us, to be confident and fluent readers in English. And so here Ajahn tells us that it's really she's motivated by, again, what she's interested in, which is Broadway. And it's hard to find those texts in English. She likes reading the lyrics because it can help her feel more confident when she sings these songs whenever the opportunity arises. So again, we find that here's the motivation that will take this person forward, and it's not the same motivation for the next person. So that's wonderful. And the more we tell these stories about what motivates us, the more we're able to then perhaps begin to ask the questions about what motivates our students. So you probably have noticed in your handout that there are lots more pages, and there are many more slides, and there are activities and all kinds of things that we hope to get to. And we're going to pick those up beginning in session
9. Sorry, before I kind of wrap up, Naraporn, do you want to just translate that last bit about Broadway, etc.? ค่ะท่านอาจารย์จากหัวหินนะคะก็บอกว่าชอบอ่านเรื่องที่เกี่ยวกับบรอดเวย์ละครบรอดเวย์นะคะซึ่งหายากเป็นเท็กซ์ภาษาไทยเพราะนั้นก็อาจารย์ก็เลยจะเป็นต้องอ่านเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็วิธีการของอาจารย์คืออาจารย์ก็อ่าน keep reading นะคะอ่านไปเรื่อยๆแม้ว่าจะยากนะคะอาจารย์ก็อ่านอยู่เรื่อยๆนะคะจนในที่สุดก็จะเข้าใจได้เองนะคะเพราะนั้นก็เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะก็ในเมื่อเป็นเรื่องที่ตนเองสนใจนะคะแม้ว่าจะยากก็มีแรงจูงใจที่จะอ่านค่ะ Okay, if you could just scroll ahead, it's almost maybe 5 or 6 or 8 slides. It says for session 9, and then there's also for session 9. Actually, the first one is just kind of our standard going forward assignment. Try some things in your classroom. I know that it's a challenge to try the extensive reading idea, but just see Sorry. if you can find anything to try. No problem. No problem. Yeah. And then, but the next one is actually the more important slide, because in addition to looking at some of the other activities that I had prepared for this week, which we will absolutely do next week, are the first set are some very short activities that you can do in a classroom, because I know that time is very precious. And teachers are always wondering, what can I do in just a few minutes? So we're going to look at some ideas when we begin session 9. Also, we're going to look at this idea of phonemic awareness. And those of you who have the handout, and if you're watching on TV and can access the internet, the handout will be there too. You can see some of these phonemic activities, kind of short things that you can do with students, and we'll look at those next time. But also then, as you see on this slide, please bring a couple of questions that you would like to ask the people that I will invite to join us for part of the next session. These will be students who are not native speakers of English, and how they have used reading as a way of becoming more fluent and confident. So just bring some questions. Not everybody will have a chance to ask. But bring a couple so that we can take a little bit of back and forth with the invited guests next time. Naraporn? ค่ะอาจารย์มาที่ให้กันบ้านนะคะค่ะกันบ้านอย่างแรกนะคะเมื่อกี้สไลด์ที่22ก็คือว่าให้ทดลองนะคะไอเดียที่เกี่ยวกับทักษะการอ่านอาจจะไม่เฉพาะเซสชันนี้นะคะเซสชันที่ผ่านๆมานะคะอาจารย์ยังนำไปทดลองได้นะคะ1-8เลยนะคะเซสชัน1-8แล้วก็จะได้กลับมาเล่าให้เราฟังนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าการบ้านนะคะให้คิดคำถามค่ะสไลด์ที่23นะคะให้คิดคำถามสักคำถาม1หรือ2คำถามนะคะที่อยากจะถามผู้คนที่ใช้ทักษะการอ่านนะคะเป็นวิธีการที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยนะคะอ่านได้อย่างคล่องแล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นนะคะก็อาจารย์จะเชิญนะคะ non-native speakers มา2-3 คนในคราวหน้ามาร่วมรายการนะคะกับอาจารย์ที่เวอร์มอนต์นะคะแล้วก็จะให้เราถามคำถามนะคะเขาคืออาจารย์จะเลือกว่าจะไม่ใช่คนที่มีภาษาอังกฤษเป็นภาษาแม่นะคะแล้วก็จะให้เราลองแชร์กับเขาถามเขาดูว่าเขาใช้วิธีไหนอะนะคะเขาถึงได้อ่านได้เก่งอ่านได้คล่องแล้วก็มีความมั่นใจในการอ่านนะคะหรือว่าเดี๋ยวเราก็แชร์เขาว่าเราใช้วิธีไหนนะคะก็จะได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะหยิบหนังสือติดมือมาด้วยหนังสือภาษาอังกฤษที่อาจารย์กำลังอ่านอยู่นะคะหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ Okay, so I think that's it for this morning, and I'm delighted to see you all. Have a great week. Do lots of reading. Bring some books next time. And kapkun ka sawadika. ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จบตอนที่8นะคะของหัวข้อ Learning to Read, Reading to Learn, Reading as a Tool for Lifelong Learning นะคะในชุดนี้ของเราซึ่งมีทั้งหมด10 ตอนนะคะก็พบกันคราวหน้านะคะขอบคุณค่ะ